Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak naród wybrany idziemy za Tobą. Nasz Boże i Wodzu, co w słupie ognistym wskazujesz nam drogę pośpiesznej ucieczki z krainy grzechu i śmierci. Już wolni od lęku przed mieczem anioła, którego posłałeś, by karał opornych, dążymy przez wodę i wyschłą pustynię do ziemi Twoich obietnic. Daleka wędrówka nad brzegi Jordanu i ciężka jest walka z wrogami nadziei. Lecz wkrótce znajdziemy ochłodę i siły przy zdroju krwi Zbawiciela. Ufamy wytrwale, że nam dopomożesz i wreszcie dojdziemy do naszej Ojczyzny, gdzie Ty, miłosierny, przygarniesz do serca obmytych w źródle swej łaski. W tym czasie pokuty, umartwień i postów zbliżamy się w skrusze do nocy paschalnej i hymnem wieczornym wielbimy Cię, Ojcze, w jedności z Synem i Duchem. Amen. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Słuchajcie tego wszystkie narody. Nakłońcie ucha wszyscy mieszkańcy ziemi. Niscy pochodzeniem na równi z możnymi, bogaci razem z ubogimi. Mądrość wypowiedzą moje usta, a serce me rozważa to, co roztropne. Ku przypowieści nakłonię moje ucho, przy dźwięku liry wyjaśnię mu zagadkę. Dlaczego miałbym się trwożyć w dniach niedoli, gdy otacza mnie złość podstępnych? Którzy ufają swoim dostatkom i chełpią się ogromem swego bogactwa. Nikt przecież nie może samego siebie wykupić,
ani nie uiści Bogu ceny za siebie należnej. Nazbyt jest kosztowne wyzwolenie duszy i nigdy mu na to nie starczy, aby żyć wiecznie i nie ulec zagładzie. Albowiem ujrzy, że umierają mędrcy, jednakowo ginie głupi i prostak, zostawiając obcym swoje bogactwa. Groby są ich domami na wieki i mieszkaniem po wszystkie pokolenia, choć swymi imionami nazywali ziemię. Bo człowiek nie będzie zawsze żył w dostatku, równy jest bydlętom, które giną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Taka jest droga zadufanych w sobie i przyszłość zakochanych we własnych słowach. Są jak owce pędzone do przepaści, śmierć ich pasie, zejdą prosto do grobu. Panować nad nimi będą sprawiedliwi, rankiem zniknie ich postać. Ich mieszkaniem jest otchłań. Lecz Bóg wyzwoli moją duszę z krainy umarłych, zabierze mnie do siebie. Nie martw się, gdy ktoś się wzbogaci, gdy wzrośnie zamożność jego domu. Bo kiedy umrze, nic nie weźmie ze sobą, a jego bogactwo za nim nie pośpieszy. I chociaż w życiu schlebia sam sobie, będą cię sławić, żeś się dobrze urządził. Iść musi do pokolenia swych przodków, do tych, co na wieki nie ujrzą światła. Człowiek żyjący bezmyślnie w dostatku, równy jest bydlętom, które giną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy Abba Ojcze. Wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Boga. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze. Sam Duch daje świadectwo naszemu duchowi,
jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami. Dziedzicami Boga, współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli wspólnie z Nim cierpimy, to wspólnie będziemy przebywać w chwale. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha przybrania za synów, w którym wołamy Abba, Ojcze. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Pokaż mi swoją wiarę bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Ulecz moją duszę, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Zmiłuj się nade mną. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wołam do Pana, zmiłuj się nade mną. Wszyscy braćmi jesteście, nikogo na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jednego bowiem macie Ojca, tego, który jest w niebie. Nie chciejcie również, by nazywano was mistrzami, bo tylko Chrystus jest waszym mistrzem. Niebi dusza moja Pana, i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszyscy braćmi jesteście,
Nikogo na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jednego bowiem macie Ojca, tego, który jest w niebie. Nie chciejcie również, by nazywano was mistrzami, bo tylko Chrystus jest waszym mistrzem. Jezus, podwyższony na krzyżu, wszystkich pociągnął do siebie. Uwielbiajmy Go i pokornie wołajmy. Panie, pociągnij wszystkich do siebie. Panie, niechaj wszystkich pociągnie światło, które promieniuje z tajemnicy Twojego krzyża, aby uznali, że jesteś drogą, prawdą i życiem. Panie, pociągnij wszystkich do siebie. Udziel żywej wody wszystkim, którzy są spragnieni Ciebie, aby nie odczuwali pragnienia na wieki. Panie, pociągnij wszystkich do siebie. Oświeć ludzi, którzy służą nauce i sztuce. Niech pomagają bliźnim w osiągnięciu Twojego królestwa. Panie, pociągnij wszystkich do siebie. Porusz sumienia tych, którzy odeszli od Ciebie z powodu grzechów i zgorszeń. Niechaj wrócą do Ciebie i wytrwają w Twojej miłości. Panie, pociągnij wszystkich do siebie. Wprowadź wszystkich naszych zmarłych do wiecznego mieszkania, aby radowali się razem z Najświętszą Dziewicą Maryją i świętymi. Panie, pociągnij wszystkich do siebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, otaczaj swój Kościół nieustanną opieką. A ponieważ bez Ciebie śmiertelny człowiek upada, niech Twoja łaska powstrzymuje go od zła i kieruje ku zbawieniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.